Mitai sa asa. Ta sop so. Etu bi dysentery bimar hoi kena ase koi ase. Bhal kuri dibole ase etia Isor para. Sob bimar. Hoile bi morile bi nijor te jabi koa laga jaga toh punchibole mon hoa para. Hello family members, sob la opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Aji moi olop vlog banai di ase de. Kile ami khan la town para 38, 39 kilometer nishina hobo. Ekta Phomching town koi kena ekta ase. Tate bimar manu takhan ami khan la jaga te bi anibole napare koi ase. Etu nimite tate prayer kuribole ekbar ahibi koa nimite ami tate jabole kuri ase. Etu nimite ami bera laga jaga khan bi olop dikhai dibo. Etu nimite sai thakibi koi kena etu janai di ase de. Tel halibole rukhi ase etia. Tukubari laga POC ase de etu. Hoise etia toh Tapi River koi kena ekta ase. Mon olop par hoi kena etu jaga te punchi kena ase. Etu bridge, Tapi laga bridge ase etu. Ami kile sacrifice kuri ase koile, takhan toh bimar manu khan toh gari ke bi uthibole napare, etu koi ase. Aro takhan olop financial khan ke bi dukh na gari khan bisaribole. Passenger la gari ke toh uthibole naparibo, bimar manu ase, bishi bimar ase koi ase. Etu nimite Isor laga naam te koi kena ami jai ase de. Ami khan la town para toh dur ase bishi. Etu nimite etu jaga khan olop dikhai di ase. Tate fishery bi ase, jaga bishi bhal ase. Punja nai etia, dikhai dibo aro. Etu ase Tapi River. Pani loi ase. Bishi bhal ase jaga. Bridge etu ase. Ephale jabole ase ami. Aro etu fishery bishi dangor ase. Etu ami la cycle, ami la bike, etu para ami jai ase. Etu ase de ami khan laga town. Bishi dur hoi jaise etia toh town chari di kena. Etia toh Tangyu village bi par hoi jaise. Tangyu village par hoi jai kena etia etu Sengha Chingyu laga junction ase de etu. Aro enakai jai jabole ase ami aro. Etia toh ekta bosti toh par hoi jaise. Moi olop dikhai dibo de. Etu ase. Phale Sengha Chingyu phale ja rasta etu ase. Aro ami jabole toh etu phale ase de. Sundur ase na mountain khan toh. Punja nai de etia bi. Etia 8 kilometer, 8 kilometer bachi kena ase de. Tate view olop dikhai dibo. Olop sundur jaga nishina dikhi ase. Eman bhal ase. Cha bagan. Aiyale, eman bhal jaga, sabi. Bishi bhal. Pani kheti khan bi ase. Upai nai. Bishi para, bishi toh dikhabo napare. Moi bi taratari ase. Hoile bi ami bera laga memory nimite bana ase de. Khata khata para dikhai di ase, bia napabi. Etia 6 kilometer, 6 kilometer he ase de etia. Aru bi ekta bridge pungji kena ase. Pani. Pani tu dangor howa nai tu. Bishi bhal ase de. Enaka jai jabo aro. Hoise de, etia toh 1 kilometer he ase. Punjise etia toh, punja hisab. Hoise etia toh, Phomching town punji ase. Phomching town laga police station. Welcome to Phomching. Moi par kuri kena aha laga bosti khan ase naki etu? Etu kuntu bosti ase? Oh, Nyanyu koa. Oh, moi bhabise Tang naki bhabise. Aru etu ki asile etu wala, etu wala bosti tu? Etu same ase. Etu duita same na? Etu aru opor la tu Nyanyu. Nyanyu la notun bosti. Acha, to moi chari na aha tu Tang tu ephale tu? Tang tu ephale. Oh, ephale ase to moi chari na. Nyanyu tu aji dikhi ase. Etu tu kot para jai, Longwa na? Nai, yate para jai, Phomching para. Oh. Ya, eman bhal ase jaga. Etu Longwa. Longwa bosti. Yate para kiman kilometer ase Longwa? Dur ase toh etia bi. Sabi, Longwa ase toh. Etia jai ase moikhan bimar manu khan osor te. Etia aru nami ase tai khan la ghor te. Sabi, ghas khan, jaga bishi bhal ase. Opor te ase de ali toh, moi tate para nami ase moikhan. Bimar manu wala ghor toh etu niche te ase koa ase. Utu tai jun para dikhai dia ase moike rasta. Oh, etia punjise toh ghor toh. Ghas khan bi bishi ase. Ya, aru bhal. Ghor opor opor te ghas khan. Hoile bi na hawa mari la olop risk ase de. Ghor osor te ghas thaka khan toh na. Etu ase. Etia punji na ase. Buini la osor te. Pura enaka phuli jai kena. Pet bi phuli jai kena ase de. Dimapur Kohima jabo hoile bi poisa nai. Ena dukh pai na thaki ase. Sabi, baby bi dysentery bimar hoi kena ase koi ase. Bhal kuri dibole ase etia, Isor para. Sob bimar. Mitai sa asa. Ta sob so. Bishi dukh de ase de. Hello family members, aji moi anibole laga video tu bishi ekta mon dukh laga video ekta loi kena ami ahi ase. Ami khan la jaga para 38, 39 kilometer nishina dur thakibo, Phomching koi kena ekta town thakishe. Tate ami pratna kuribole nimite etu sister laga osor te punji kena ase. Ami khan etia pratna bi loishe. Hoile bi tai laga bimar tu etia bishi din hoi jai kena ase. Bimar tu lungs te bi bimar ase, kidney te bi tai bimar ase, kidney bi bia, lungs bi enaka bia hoi jai kena pura theng khan aru etu pet khan sob phuli kena bishi din hoi jai ase koi ase. Mon hospital te duibar tinbar tu tai khan loi jaise, admit kuri kena bi rakhishe, hoile bi Mon laga doctor khan para bi etu tu Mon te naparibo, Dimapur te he loi jabi koi kena tai khan ke etu koise. Hoile bi tai khan Dimapur te jabo koile bi condition ekdam, background para napare, financial problems ase tai khan, etu para napare koi kena tai khan ena thaki ase. To aji ami punja nimite, ei enaka tu kile etu ekta tu banai dibo tu koi kena moi enaka video tu banai dia ase de. Etu nimite morom para moi la family members, aji moi tai ke sai kena, tai jun laga family dikhi kena bishi mon te bikhai jaise, bishi morom lagi jaise. Etu nimite moi la family members apni khan ke, apni khan para tai ke, tai jun laga family tu sai kena, tai jun laga dukh tu sai kena, prathna te bi modot kuri dibi de koi kena bana laga video ase. Aru morom para etu sorom lagibole laga kotha nohoi. Tai jun Dimapur te jai kena treatment kuri kena tai laga bimar tu bhal hobole nimite, bhal hoi kena tai jun laga family bi Isor laga naam ucha kuri kena, Isor nimite serve kuri kena thakibo laga manu duita hobole nimite, morom pra apni kiman pare, apni 10 toka pra loi kena kiman apni pra pare, tai jun nimite bi modot kuri dibi de koi kena apni khan ke etu request kuri di ase ami. Aro ami khan Isaiah 58 te koa nishina, dukh manu khan ke, nathakia manu khan ke, kandi kena thakia manu khan ke modot kurise koile, apni ke thakia laga andhera, apni ke thakia laga dukh, apni laga family te thakia laga chuku pani sob tu Isor pra loi jai dibo koi kena Bible te bishi bhal pra likhia ase. Ami duijun manu ke modot kura toh ekko loss nai. Apni prarthana kuri kena etu sister nimite, "Oh Isor, moi tai nimite 1 toka hoile bi moi modot kuri di ase de," koi kena prarthana kuri kena apni modot kuri dise koile, apni pra modot kura pra bishi blessing toh Isor pra apni ke return kuri dibole ase. Etu nimite biswas ase, moi laga family members, apni khan misunderstanding nahobo. Prarthana kura manu ekta pra etu bimar manu laga kile charity video tu banaise koi kena kunba toh eneka bi bhabi thakibo, hoile bi etu nohoi. Tai laga bimar toh bishi din hoi jaise, etia toh treatment toh kuribole olai, hospital te jabole laga bimar ekta ase. Etia toh lungs bi bia hoi jaise, kidney bi eneka hoi jaise. Etu nimite treatment toh lobole olai. Etu nimite ami charity video toh bana ase. Apni khan pra bi morom pra tai ke sai kena sob manu modot kuri dibi de koi kena prarthana te modot kuri dibi. Para khan poisa laga line pra bi modot kuri dibi koi kena bana laga video ase. Etu nimite tai jun ke olop huti sabo, tai etia kotha bi eman kobole napare, hoile bi ekta duita moi tai ke bi kotha olop huti sabo. Acha, toh bhuni, apni first te bhuni ke kobole mon ja toh, apni etia bimar hoi kena kiman din hoi jaise, mohina sal hoise na hone? Bacha deliver nakura age pra ena thakise. Ena thaka karne olop paralyze bi hoise. Pet te bacha thaka time te. To hospital te jaise. Takhan doctor khan naparibo. Dimapur te jabi koa toh, "Nai, upai nai, murile bi nijor jaga, bachile bi nijor jaga," koi kena yate pra operation luise. Lui kena olop bhal hoise naki koi kena ahise. Aro bi phulise. Etu karne aro bi wapas jaise Mon te. Na admit kuri kena 1 mohina nishina thakise. Thaka piche te aro bi tahan Dimapur te jabi. Ami tu ki hoile bi Dimapur pongji bole olabo koa ba. Nai, upai nai koi kena aro yate bosti te ghurai ahise. Aro bi eneka phuli kena thaka karne, upai nathaka karne, doctor khan pra koa nishina, ki hoile bi murile bi nijor te jabi koa laga jaga toh pongji bole mon hoa pra manu khan ke madad, pray te hoile bi, toka poisa, poisa ke hoile bi madad manga laga ase. Etu janai di ase. Doctor khan pra koa toh etu heart olop tai laga mangso katibo. Etu aro treatment kuribole olabo. Etu karne jabi koa laga ase Dimapur. Oh, etu heart na? Sabi kidney te bi, lungs te bi, heart tinta te bi. Etu nimite etu heart toh etu kati kena phelai kena kiba kuribo koise? Yate pra mangso olop katibo koise tahan pra. Oh. Mangso kati kena he etu sabo koise. Thank you. Tai pra, bhuni pra ki koise, ami khan sob pra bhal pra hunise. Etia tai laga bimar toh kidney bi aro lungs bi. Hoile bi doctor khan pra, Mon laga doctor khan pra koa toh Dimapur te jabi, Dimapur te jai kena ekbar sabi, ena koi ase. To tate jaise koile toh bhal hobole laga type pra ena koi ase. To tate jabole napari kena na life toh jai jaise koile kiman mon bikhabo. Etu nimite family members, tate jai kena treatment kuribole nimite takhan ke financial bishi problems ase, weak ase. Apni khan dikhi ase condition. Etu nimite treatment te jai kena takhan bi bhal hoi kena wapas ahibole nimite poisa bishi lagi ase. Etu nimite moi laga family members, apni khan morom pra repeat repeat koi ase. Eni nasai kena apni prarthana kuri kena sister nimite kiman hoile bi Isor laga naam pra charity kuri dibi de koi kena etu request kuri ase. Aro etu video toh apni laga sathi ke bi share kuri dibi koi kena etu janai di ase. Etia bacha pasta, etia bacha khan bi sob bimar hoi kena thaki ase. Chutu bacha bi ekta ase. Aro etu ase etia laga sister laga bacha, sob pra chutu wala bacha. Enaka chutu bacha khan thaki kena bi bishi takhan la family toh ena dukh te ase. Etu nimite morom pra prarthana te, financial te apni khan, apni kiman pare modot kuri dibi, aro prarthana te norukhi kena modot kuri dibi. Ek din toh sister laga life toh bhal hoi kena khushi pra Isor laga kam kura etu bi ami ani dibo. Etu nimite enaka nohoi kena, etu bimar bhal hoi kena, moi etia tai khan ke pray kura time te bi, prarthana kura time te bi etu koise. Etia toh bimar bhal hoise koile, Isor nimite sob toh dibi de koi kena. Etu nishina etia bimar bhal hoa piche te, tai jun bi Isor laga osor te bishi ahibo, Isor laga kam kuribo. Missionary toh etu ke koi ase, ami khan jaga jaga te jai kena, ami khan gospel te jai kena, preaching kuri kena, ekla manu bachai dia nohoi. Hoile bi apni aji tai laga bimar ke apni 10 toka di kena modot, 50, 100, apni kiman pare, iman pra apni pra dia etu poisa pra treatment kuri kena bimar bhal hoi kena Isor laga kam kurise koile apni pra bi etu missionary kam ekta kura ase. Etu nimite khechra nokuri kena morom pra modot kuri dibi de koi kena iman te moi la video end kuri dia ase. Moi account number ki ki toh ase na? Bank lai khan ase na? Ama bimar hoa opor te etu bacha bi dysentery ase koi kena paise de. Bacha nimite bi moi pray kuri dise. Sob bimar te ase.